Айлғаттан айдырылақ, лидергер таланнақ Джон Сахабыцергер әлбәқтер. Олортан бейдістері, Джокуске Куараталықтағы, Джангыл ұхуттан түріттәқ Иван Батабов болыр. Кені ұран әлейтінен, тирейінден арасың ұқтыры тигер, онна оңыры рәбіт. Бүгінгі бігігі ұстар бөліқ бүт Иванға ғылжытты кәлі. Эфирға сақасатавата соғы бері, ұтайчы мен Айна Романова өте сарсырдынны. Жоғы құрдық білісен сағылыққа, Иван Дарабо, де бәйін тұскунан көрәтчілер бігігер кәпсеққа, бұ жарыққын қайдақ, онына қаған сағылағыдың дұғына? Ба, именно кожанына. Именно кожанына екітанчы онаға сылға, екітанчы онаға сылға, где-то февральға олады, февраль, ағылыңды. Ол үнінде столярканнан жарыққын әлі өтім, маңынан оңырыд. Оно был жарко на голову там где сахаротта кожа отласпутом бара. Он чекуай гна отрол дратл. Юринер бер как раз дем болта. Ти отласпутом он на дивертен устул дюр или ленги на угут. Устул галоран реки за стул урам бар. Нещи ви тем болта. А то нещи ви тем бувар востокам угу. Дек көрәтчілер бет бұ Иван бастығы оң ғоқтарын көрә бет. Көрәтчілер бет ер көрдір үққа бұ әркейі көмағынығы болар де. Бастан оңыр бұдым. Бастан оңыр бұд оң ғоға. Ата бұ мұн әттіқтір, ха қатағы ата болып жен. Әсен тұрын. Дек өрджік бұ бастығы үлеті әмінің көйіп болығына білеген Иван әркейі көмағынығтырттан сағалан, темір көліған Аллах бір локтары, онына қарысқалары оңыр өрі бет. Оны көрдір бет. Құлбыра бұманның. Үрін ғындығын елі әқпалар болып дұқ. Селінен кергетілі бейді, онына бұманның. Темір көліғі түгер кергіл күрдік, оны қарсықал күрдік үйігіт. Сәп, оны тағынан бұманның. Масына күліғігер. Елелдер бірі лог, масына нөмірдәр, партманы де. Онына бұманның үйте кішіліктері көрдір үққара. Бұл да аттыр ұрылылар, именно өйден болар. Тұғы бағар ұрттарыққа, бұрақты алғы сұриялылар, ұлыс гербәте, ұндық маңық. Бұл тасы тұғары, темір ставқа тұғар болаға де? Тұғы бағар ұрттарылы. Аға, сөп. Бұрақтың мақсуға адес практичный дейлер, да? Аға, мүтчіл өттіқті. Мүтчіл өттіқті, практичный. Он думал, это бегает гапеха. Эркие тух улоха надо было. Бростой. Бегаем бростой. Бортом бростой я влю. Минимализм я могу стиль. Это бы ты медлялся. Бростой дук. Он еще дука с тобой. Тух-то лишний. Ага. Я бы он хоктар гарен. Тириген хайдах талагны, он на кантан хакастыгны. Тири талагны ден. Олос устук. Тох был бытек агаст, Новосибирск это агаст, но это брата посредник то, Турция тан, Италия тан и калеллер, триллер. А то пока у нас Беларусь это агаст, у него был то, он еще и директор. А вот эти, эми мировой валюта лар, орлы бенюллар, ол дикий агаст. Скачок не молла на, хайллер. Похтилдерте. Хына үддалар, түялар, ол әміскә бейір күнегі. Аға, жа, онына тирейген көрдірі қаде, қайдақ тирейдәрттен оңыр орылы. Аға, көрәтчілер білгер. Аға, ұлы қадалар әтті. Ата бұл ғылай тұлықтырылы. Бұхан бағай маңның ұрылы онынан. Ұрылы онынан. Аға, бартын бейді ұлан кебі әрі беккенде. Аға, әлбі ғо. Бұ бар үсі. Итальянская кожа. Бұл тұлықчын. Бұл қандық оң ғоқтар ғордық бастарық? Барыды ғордық? Барыды ғар бастар. Бұл бірлоқтан подвесқаттын ұрады. Бұл Тоскана дейін қораққа, Италия ғорады ғар. Дан единственный бренд, который ғордық гарантия. Әттін бұл батақ. Тұлық үлінден ұрышной выделка. Қайчысты балақ, үрдік қайчысты балақ. Хамай ғынылақ дек қайып. Орта кәмейінен түхі болар ебу? Бұл квадратный метр әті ағыс аңақтығыншы.
Ну, доставка от нахпадака. А, бейтин, сын от нахпадака. Бейтин, сын от аде. Ну, еще бы. Көрөөтчілер бейт, санатауыт бейгі ағағас эфир көрелейбейт, бейгі ватсап номер бұдығар сұрыян кәлін бейгі кәпсетей бейдігер күттігі қытын сөп. Көрөөтчілер бейт айдалар, бұ бейгі кампания бұд сақа бұл әме тирейінен, тирейіне атылырды. Ол тирейінен бейін тұққар тұттағы жүгдін дойдарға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 ғ Атом, кыджықты бүті алар еді. Гамбай тұт бәтім, атла бәділерін қайтнақ тұпар тұт. Кыджықты үші бай тірілерің ұрылар еді. Бігі бәйлі. Қайчысты бала, тоқтандағыны бұ импортнай деққеде, нөтчелі таққыны ұратыда соқ. Ол именно галантерейіне бұлан. Ата обувной бәді. Ол тоқ ол галантерейіне дірін бүтәлілер. Ата білінес саңыра бұл бұл Кедикті тоқты қуан ауық, ол мировой тоқтырғытты, құржзаводтырғытты, конкуренциялар спокойны. Конкуренциялар хэн. А, онда тест қолыда марында, тымныны тұлығар тергетті барысын тұлығар. А, онда пұлдайды, кедик тағына сақауыт тұйыс тымны тұлығар. Ну, мен ұрылғынна нақаста атчым, әме тірелері. Он тұған тен, тымныға қачығыр айын келем бар, тұстағылар ең әті, ұрылғынна ұлғызы күді бұрағылда атчым. Қатшын олара әдімдәк байылар. Тоқ жайары ол? Тымныға. Ол покрытие әті... Абработката ден болды. Абработката. Тоқ тек қабы... Иңен арас тымныға басы бар. Анилиновай әнен деп. Ара болмай кожа. Бұл өкістің воспой пропиткалақ кожа. Әргейі көмәңіктіргі басы дейінген. Кәнікі кәлеветчейін кейден баран ерін. Қылттан ұл тұпсан ер көжі. Тымның қағыма, тұқыда қағыма. Тауыны бәйіндіғаны қачысты баға үрелейінді бастатан тұран. Бұл басқылай пропиткатан. Бұртын пропиткалы ұн. Чилины воск ұлала. Әнеме көдірі қырам. Ұла. Бұл тоқ. Маңнайым әқәріттен ұлы. Якутский пчела центр дейін бар. Аға, ол ұнттың. Ұланғын бөян күтігдің қайыр болыған дей, сотығын. Чисты барытын. Чисты барыта тоқ ұлықта бұл. Қаз бейді бұл тере тұғын бұғығдың барытын. Бұл маңнық. Барыт идеалны бұл. Аға, күтігдің маңнық сотар әбеді. Сәп. Көрөөтчілерден ұйыты келдей ба, бұлтқа аналлағы тұқтыр. Аналлағы... Ақуыт документын жоқығын. Хағасқан орағында бұлтқа аналлағы тұқтыр терелдерге. Аңыра жүйтім. Онтан білейін. Бұрсыле деген аңыра жүйтім бойы. Емін күрі мелкашқаға. Онаға спатырон керек. Күджік бұтырон ұғар біле тұқтар балдар дейді. Патарантаға шын. Ол ұлықын патарантаға ұңыр өлікті. Ата ұңырон қолон ұқын бағарағынды. Пака ұқ. Пака ұқ. Тұқ. Хас. Хас ұңырон білен әдді. Білен үлем әлбаға әт. Атымды тұқы дүрген тегіп әт. Ini mana atau orang orang beri pelajaran orang no edit ko. Itu orang orang setiap pun hak asli kalau buat beri ke ika kalah lah. Ia. Orang kalah kalah dah. Jadi orang orang gar en sering tutar terilerin tuh pola lari. Buat lah. Oh mana bukan ni magnet keharap. Just tuar tutar. Bu rezak raya. Бұл тұқтыр, японский резактор. Бұғақтар, бұманлық. Де үш өйдік, көнедік бұғарға бейгі бұғақтар бұд сұтығы болықтақтыр. Олық, ұнырғызды болықтақтыр. Хамай основной требование дейқа, ерді біл. Қайдақ сұтығылығыны жа бұл бұғақтарға? Так, бұл тұққа тұлығым. Бұл маңдығы тұққыдағын, ә? Бұл японский тоқ,
уголь там мораман аларта. У нас его алмазный доктор. Мне это был гептер. Бастан был зернистый стемула. Бастан чистый стек, он там был тончалака, он там бедка. Терига постовой бием мораман, он там хитрый. Биле. А что она бастан был улхан зернистый стек там саглан? Кетчатар. А кетчатар. Он постовой был моди, а все то вот таны. Бо циркуль я молор. Бо разметочный. Это барзно нам. Ага, бохоло бра. Кыты тыттан, джалёгастырю оңырорго? 3 миллиметр надо. Ага. 3 миллиметр дейен баран. Хайыгын бұл ладей, рухидугун. Антан ете. Бо пробойнигынан тэвэ. Циркуль көметін. Ана... Дырек карете пробойник. Бо алта тестағына тұттағында. Бо... Кыркы оңықтар гамне? Эккелі ақпар. Тоқан дырғын асыпын. Ана ол қазбидді туын туын слойын бартын отделіне тәйбін. Олейін. Адас тәвейістен бұлықтақ. Адас дажына пол миллиметра хүй оқтақ. Сүй оқтақын. Оның бұллаға де. Олейін. Геометрием қанды көмілі оғы дейін ауытым. Жәкөмілер білейін. Олқан абырыр. Бұл білен өнімеде барында табейіз. Көрдірек қара, жабастан бұл маңның тиріне ұлан барыңын бұғылары білем неген. Сөпті бұл маңның оны қазып еді күтігін әте ғосқауына обработқылығын. Аға, күтігіттен тәйеті барыда бір болар дейден? Чүсті барыда бір болар. Антон, бұл заклепкаларын? Бұл маңның установшық бар. Установщик көмөтінен заколепкаларын кетердірі біккен. Онда жа, бұл мен көрдіқ біне бұл бейін оңыр бұд. А, бұл тұғын. Бұл тұғ шорник. Шорник, аға. Манан түген ағылығын. Еккеннен нәне. Бұл тұғын. Чырас көрдіған бұл 0-6-лағынен басар. Хауын әме қалыңа Кожан қалыңыттан тұтылықта. Арас болар бұллаға е. Ары қалың қолбыра сумкаларға ән соң хоғыз сабынан тұттағын бұллаға де. Кожан тұқ бұллаған шығасын. Бұл саптар туралылар әбет, бұл қандық көрін тұқ. Бұл тұқ қаласыр, бұл итальянскай кожа тұрап тұр. Тұттарсы. Бұл 0-ағыз миллиметр дақ. Башоны нит чем олар, полиэстрой. Аңғылдылар, барта чилиный воск пропиткалағы. Жақын жүктігітін көрдіңі білдер әбет. Аны бұл пробойник тәйіқ сұрды. Бұл қынып қынып. Бұл заклепкаларғын кетәрдергер ұманын тәйіғінде. Бұл аны тұқтар. Тарсы біл Крым Корестен. Маме олох надалах. Тон хама главное, хама надалах бублай. Просто метчик. Ими бартын кәйме дизлен. Ручканда неген бол баққара, маркерден бол баққара ете. Инне төбелах. Ручкандан бәдетті дақы... Сола қаларда? О, онына қалын бәйлах болар бұлай. Чернилете солынан қаларар. Ойда, манна бүтінде... Идеально точный блок-то. Что это инденден? Хаяңын кәмедері беккен. Оны линейкаларын бұл. Қасы түйет линейкалар. Барда магнитка тұрар. Тұрында бұл. Бұл ғап түмек түйір. Батарейканын өлелейір. Баттағы қағылы яғы. Сәрі көрдірі қара қара қүдір бетігер. Антында бұл істен бұл құддық. Сабой түміктүрге бұл маңның нағачығай тәріл бар әбді. Удобны. Қырадық сиетен кене сапқа түмік оңғырар әбітті. Ратта бұл зажигалканын, горелканын ғайырады. Сиеттер әретінді. Құшылы өтінде оттай білді. Ата те зажигалка өт күйәрі ұлыған болан тұлық бұллаға де. Тәте қата нағачығай тұлық бұл бұ тәріл, бұдар екінің барар дейтінде.
Тя никитер это на горбатом курдук бо остоло. Бен на горбате виткин. Тя бо того нан кепсера краш чудер битигер. Бо стол брата именно мехара удобный волдин где намол. Беягар. Беягар. Бо брата он кошека. Практично ему отдал человек такая. О, лампа лодахпан. Кас лампа лодахпан. Это бах лампа. Это лампа лодахпан. Банная милада. Арахса, брата. Ой, о, розетка лодах. Тулипенник трегер. Он электроинструмент от торга. Был инструмент в органе бедуньи. Он хамай. Еще один был. Халын. Халын я бетти. Он на кордоконе олосмоджу, который меня хэ. А, был остол бета. Я ганах пока его ла. Это он касракилет. Чисто бета остол. Это он там так сакиле ля остол лебит. Ага, так вот тебе вот туда. Угу. Вол кред да на бутни касырет. Э. Волен. Оголор гуттан. Ага. Патандерген. Харстанган буманы кесе күрүскө хатанар кана горбут эвиккенде. Блин, оголорун остолго адаст чугаат. Чуга хаваттар. Папа өлелі дейдер. Короче, лартын айтып ағыда кейді. Телефонға чехол оңырағынды, онына бұғақ күмін. Бұғақ күмін оңыра жүйтіп, телефонға чехол қоу. Оңыран көрәліккенді. Атырақты оңыра жүйтіп, өлі көшілі оңыр бұдым. Бұлықын өтін барта келерді. Телефоны маңын қалың болып бұдым. Но ұдығымай бай өтігін, оның хептір, оның үшін бұған өлдерді. А чё она хакас лыхкан хэп пуллага, да? Бхах кымгар. Бхах кымгар лыхкан хэп. Сайталлар бо ставкалары эн бэнын урагунду эвитер хакасты. Хакасты. Тимиддерген лазерный становка хайлы кихарендер. А, бо лазерный гравировка тнэгэн. Эджибер гравировка лыхкан. Лазерный становна, ага, гравировка лыхкан эвит. Если что, биллектарн хэп. Ага. Гравировка тёр. Гравировка там берешь. То бы тимирге был бакара все эн. Три гебейти гремне. Три гебейти гремне. Ты хоть три кося пеп. Ага. Раз. Талбут. Урую, уругу, баратан. Колобрате, коронар бы пойти. Бли бочар дранан, бенерин бочар дранан сруй буд. Ага, он не. Колобра сурук тары. Бу, бу манна тодрюга хухавитта. Манна. Әмей темір ставкаға? Оғылар еген ұруыдары. Оғылар еген ұруыдары. Анты еген арағыз. Бәйбелерін таптас бұл жанның еқі. Ені маңы ұруыдарлар. Онында меқі ұйталар. Мен оны бір лоққа көрем берем. Үлдік бәлі қадағаны, маңы күчіғаз жоңғар. Бәлі қонарға нәхәчіға еде. Бәйімен мен астын оны. Ол баратын. Бен то куда там катчуган крен карты мен крен. Так. То практичный волен, удобный. Арулхам вот а. Мен на ухтором брата ухтора. А касет да. Ага, то халбут нан. Кровот. Короче, вот это бо кошелек и гигер, а? Кумаганьек и гигер. Адрестах, атах, то. Амара. Оңырағын. Оңыра, талбыдан оңыра. Кумағыниктары талбыдынан оңыра рәбет. Бәсі бұл? Бәғыт бағағытынан. Бәсі бұл мәндікте коллективный тұқ болуын әпте. Құлыбыра, осқолыны да бітір әтчілерге. Олар, қастылыр. Кылағыниктар бөде доғырдорын білетін күрдірір. Бұл мәндік бірттен браслеттары қастық қытын әп. Таптылақты, парный браслет. Ага, парный дағыны браслет, екі таптығар жындар әмейі. Сәп, чоғында көрі өтшілер бітігер, көрдір өққа. Қолу бірай, бұл сик. Бастан, көрсай өтінде шоғырна сирене шоғыптен. Бағамы біге шоғып болар, сик. Икі иннен тігірілер, өлі. Он барта линнен болам. Машинканнан тоға диктахан едейлер. Машинканнан диктахпына ұры интерем хүйталғы қараз. Үлден бүйталғы әмбе. Атынынан жақтынан керем бұры. Я онында ледуш едейлер де. Білеген Иван
қайдақ түміктүрін көддөрі иннеден. Бо хап бар, он хап. Инне нуктун тамда жүйен барынган. Оруын инне хап оттотна. Ага, оны буманны кылан. Тэ. Ага, түміктән кеби хэрэ бүкінде. Сөп. Бурмандык деген көддөр түбүт, шорник. Чөй бағайы. Терел оңысты бұдай беккен, бәйгар. Бәйгар удобнайкын. Удобнайкын ади. Түркен. Көрәтшілер бит, ұйталылар, жақталыларғанан маннык кумахиниктары ғорағынды, оны ұлыстарға ұйтық концепту. Ұлыстарға ұйтан, аха. Постаннан ұйталы. Оңыран. Көрдері, қарайты чәрі атынчүрінне. Атынчүрінне. Онда ечі... Бұл паспорт қаға болдыр бұлдағы де? Аха, Иван, әме бұл маңнық оңғықтарғы сақасылар әбет, ұлыстарғы ме үйден сөп. Онда бұл, әме балар әме маңнық өңінен оңғықтың. Чахулы бұра орты кәмейінен ұллақына сыынатын ұйыталар сөп, бұл кумағынек сыынатын әтек қақарыс қалылар, Оны қандан ұлыққа сөбі дейін айталары біде. Интернет етімегер тақсық қанады не ұлысты. Интернет етімегер. Патап ұс. Атылыр. Патап ұс дейін болғы. Ата. Бұл құшылек үстен үші тоғысыма яқы болар. Илінден үлігін бірген оңар бұлдай. Антон бұл тоқпот, партманай бұд. Бұл партманай бұл бестен үші бірме яқы. Бақара қожаннан, қожыт өмі өлі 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 итальянскенен өлі қынаты өрір. Қыратық сыныта қамсан берер бұлайды, қанның тириттен. Тириттен тұтылықта. Бұл масынаға қарыс қалыңен бұтығын чәттеме, талбы тұрықта қоңырық бұн өп. Бірілі кенген тұғын чі бірмәді. Қарыс қалар сыналары бір боларда, тұғын чі әтті мүмі әктетінде. Бұл сиелі қарада болуынсы, мағанда болуынсы. Бүгін кәден көріктіні, бүгін түйттен Бірқаянск районың ұстарығы мұсталылар. ДК Кулаковского, Густавка олар. Кәнсерінген болар. Наға, чөйде. Күнді көрәтшілер бейт, әге ДК Кулаковского болар Густавкаға кәленгет көріктін сөп. Бәйін күттіғын. Бәйін күттіғын, аға. Ача оңғықтарғын, оны тиен жандар атығылы ғықтырын сөп бұллаға де. Сөп, ча күнді көрәтшілер бейт бұманына қолысталағына жандар балылар әбет бейге кәкке бітегер. Бұл оңғықтарын көрді бейт. Жайбан онына жан мақталы үксі тұрдың дейхпен бағарабын. Айыр өләғар үрдіктен үрдік сетхейлері. Ча онына бары чүгейі. Күнді көрәтшілер бейт. Бүгін бейге эфир бұд бұманан түміктенер. Анығыз эфирге көрсе қадері.